Já, góðan daginn, Ásteins Óstkenni Húsaskjól fasteignasölu. Langa að segja ykkur hans frá þessu virkilega skemmtilega húsi sem vorum að taka í sölu við Söluás 34 hérna í Hafnarfirði. Húsi 222,1 fermetr og þar af er tvöfaldur bílskur innan gengur 43 fermetrar. Húsi er allt á einni hæð sem er rosalega þægilegt aðgengi. Og þetta er mjög rúmgott hús, það er rosalega flott lofthæð eins og í stofinu hérna. Þannig að þú veist, þegar þú kemur inn, þá sér þess að flottu lofthæð, húsið leynir svolítið á sér. Þú einhvern veginn, það er meiri lofthæð en gerir einn ráð fyrir. Húsið er mjög vel skipulagt, það er stórt og rúmgott eldhús með útgengi hérna út á þennan pall. Síðan er borðstofa og stofa í opnu rými og það er gengi út á annan pall. Í raun og veru þetta er, hérna, þetta er pallur, hellur og pallur með potti. Og síðan er sjónvarpshólf við hliðin á stofinni og á milli sjónvarpshólfsins og stofunnar er æðislegur arinn. Það eru þrjú svefnherbergi í húsinu, öll mjög rúmgóð og síðan er bæði geymsla og þvottahús. Þvottahúsið er frábært, það er góð skápar í því, það er góð vinnuhæð, þvottavélarnar eru svona settar aðeins upp þannig að maður fer ekki í bakinu og svo gengi út í garð þannig að maður vill vera með útisnúrur, þá er það bara minnsta málið. Geymslan, það mætti nýta hana líka bara ef maður vildi sem lítið vinnuherbergi. Hún er gluggalaus en innan hússins, þannig það er mjög lítið mál. Bílskurinn, hann er svolítið svona skemmtilegur fítus. Vegna þess, hann er innangengur en samt tvöfaldur. Það er líka gönguhurð á honum. Þannig að ef þú ert með einhverja ættingja, eða bæði annarkort börn eða foreldra sem vilja búa með, en samt kannski ekki alveg inn í heildarhúsinu, þá er mjög lítið mál að útbúa bara hreinlega auka í búi bílskurnum. Hann er 43 fermetrar og það eru lagnir fyrir klósett. Þannig það er rosalega lítið mál að græja inn á aukaíbúð fyrir uppkomin börn eða foreldrar sem vilja búa með manni. Húsið þráttur á einni hæð er bara mjög flott útsýn. Þú sér hérna yfir sjóin og þú ert hérna með fjöllin hérna beint fyrir ofan og staðsetningin á Áslandi Hafnarfirði er æðislegt. Það er stutt í skóla og leikskóla, út með tvo leikskóla og einn grunnskóla. Þú ert samt bara einhverja tíu mínútur niður með bæ Hafnarfjarðar og fimm mínútur upp í fjall. Allar helstu náttúruperlur Hafnarfjarðar eru hérna við hendina. Þú ert með Helgafelli, þú ert með Ásfallið, þú ert með Ástjörnina og Hvaleyrarvatn. Það eru tveir golfvellir hérna rétt hjá, Setbergsvöllur og Urriðaholt, þannig að það er í raun og veru fyrir útvistina rosalega miklu möguleikar til að hérna, fara bara hérna og nálgast náttúruna. Þannig að ef þú ert að leita yndislegu húsi með góðri lofthæð, allt á einni hæð, mjög gott aðgengi, tvöfaldur bílskúr, þá er þetta húsi fyrir þig. Það þarf ekki að leita lengra. Þannig hafið samband í e-mail ástis@husaskjól.is eða í síma 863 0402. Hlakka til að sjá okkur. Takk.